Hea ülikooli pere! Pühade eel leian ma oma laualt alati omalaadse kingikoti. Selles on kolm kinki, mille Tallinna Tehnikaülikooli töötajad on siia aasta jooksul lisanud. Esimene kink, mille tänavu leidsin, on meie töötajate rahulolu oma töö ning ülikooliga pühendumus ühiste sihtide saavutamisele. Mul on selle üle tõeliselt hea meel. Teine kink on meie teadlaste ja ka teiste töötajate otsiv vaim, ka tudengid nakatab uute lahenduste leidmise ja ellurakendamise soov. Väga tore, sest oleme ju loodud selleks, et avastada, luua ja loodud jagada. Kolmas kink on meie hooliv ja hoidev suhtumine, kliimanutikas vaade maailmale, mille muudab eriliseks meie kasvav võimekus selles valdkonnas teaduspõhiseid samme astuda. Olgu meie ökoloogiline jalajälg siis uuel aastal iga sammuga üha väiksem. Ülikooli rektorina tänan südamest nende kinkide eest. Häid pühi ja rahulikku aasta lõppu kõigile!